Питӗр хӑнисем Канашпа Шупашкарта джаз музыкин концертне кӑтартрӗҫ. Чӑвашпа Бразили кӗввисене Александр Осипов итлесе киленчӗ. Тӗлӗнмелле концерт иртрӗ Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче. Йӗри-тавра Ленин, Андриян Николаев, вилӗмсӗр Ҫеҫпӗл Мишшипе Кӗҫтенттин Иванов сӑнарӗсем, Кермен тӗпелӗнче вара Бразил кӗвви-ҫемми португал чӗлхи янӑрать. Юрлаканӗ Танина Ледоре. Куракан йышлах мар пулсан та вӗсем джаз музыкине кӑмӑллакансем, ун йӗркине ӑнланакансем. Инструментсем янрама пуҫласанах таврара ӑшӑлӑх туйӑмӗ хуҫаланма тытӑнчӗ. Музыкҫӑсемпе юрӑҫ Питӗртен. Вӗсем профессионалсем пулни тӳрех курӑнчӗ. Пурне те ҫав тери илемлӗ, сасӑллӑ Танина вӑлах Татьяна Селадорова пӗрлештерсе пырать. Хӑйӗнпе ҫапла паллаштарчӗ. Эпӗ Ҫӗпӗрте Усть-Илимск хулинче ҫуралнӑ. Манӑн чӑваш атте-анне унта пурӑннӑ. Кайран Шупашкарти музыка училищинче вӗреннӗ. Унтан Питӗрте театр академинче критик профессине алла илтӗм. Анчах вӗренсе тухсан ӑнланса илтӗм, юрламасӑр пурӑнаймастӑп. Ҫапла вара Танина Ледория пулса тӑтӑм. Кун пек ҫи-пуҫпа хӑвна мӗнле Таня Силодорова тесе калан? Черчен те хӑйне евӗрлӗ сассипе итлекенсене вӑл тӳрех джаз тӗнчине путарать. Танина пултарулӑхӗнче артиста чи кирлӗ пахалӑх пур, вӑл юрлани йӑлӑхтармасть. Ӑна татах та татах илтес килет. Кӑнтӑр Америка культуринче Бразили джазӗ карнавал уявлӑхӗпе, самбопа ламбада ҫеммисен уйрӑмлӑхӗпе палӑрать. Вӗсене, паллах, ансамбльте гитара калаканӗ Гиермо Эстевес лайӑх туять. Ытти музыкҫӑсене те хӑй хыҫҫӑн илсе пырать. Ҫапса каламалли инструментсене Данил Прокопьев янратать. Республикӑмӑрти паллӑ артистсен Зинаидӑпа Юрий Прокопьевсен ывӑлӗ Питӗрте тӗрлӗ ансамбльте ӗҫлет, вӗсемпе пӗрле тӗнче тӑрӑх ҫӳрет. Ҫамрӑксене вӗрентет. Тӑван Шупашкара килсе ҫӳреме ялан хавас. Танина Шупашкарта Данил ашшӗ класӗнче вӗреннӗ. Данил тет мана музыкант кирлӗ барабанпа калакасси. Ударник айта концерт манпа выляпӑр. Ман питӗ нумай проектсем. Кубинецсемпе, джаз выляп, рок, ну питӗ нумай стильсем. Вот ҫавӑн пек универсальный музыкант. Эпӗ чӑваш хӗрӗ пулнишӗн чӑннипех мухтанатӑп, тет Данила Ледоре. Вӑл тӑван халӑх юррисемпе Питӗрте тӗрлӗ фестивальпе конкурса хутшӑнать. Халӗ чӑваш хайлавӗсене джаз мелӗпе янратса диск кӑларма хатӗрленет. Бразилире хурлӑх та савӑнӑҫлӑ, хурлӑх телей пуҫламӑшӗ кӑна, тет ҫамрӑк юрӑҫ. Тен, ҫавӑнпа ун патне куракансем чунпа туртӑнаҫҫӗ. Вӑл хӗвел шевли пекех ӑшӑ та ҫутӑ. Чӑвашпа Бразил кӗввисем янрани те питӗ кӑмӑллӑ, терӗҫ пухӑннисем. Мӗн тери аван-ҫке талантпа пултарулӑх килӗшсе пурнӑҫ илемӗ ҫуратни. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Екатерина Янгалакова.